Всем привет, баршаңызға сәлем. Как ваши дела, қалдарыңыз қалай? Давно не виделись. Көріспегелі көп болды. Сегодня мы попробуем разобрать фильм. Получается, сегодня мы не читаем, сегодня попробуем разобрать фильм. Фильм очень известный от студии Marvel. Фильм называется «Черная пантера». Казахша будет «Қара қабылан». Я буквально просто отрезала 3 минутки, даже чуть меньше, наверное. Попробуем его сперва прослушать, проверим свое аудио, как вы это слышали, слышите, услышали, что-нибудь поняли, вот это поймем. Также, потом будем уже по частям, по предложениям, точно так же, как и в сказках, переводить, разбирать, ну и думать, да, как это использовать в обычной речи. Используется ли вообще это все в обычной речи, или это какой-то вот для фильма, да, идет перевод. Ну, думаю, вроде бы отрывок такой хорошенький, так же, как и в жизни разговаривали бы, перевели так. Сейчас попробуем. Сначала у вас будет просмотр фильма. Давайте просмотрим. Патша ана, ханшайым. Патша она. Патша это у нас, помните, король, она это мама, то есть патша она это у нас перевели как королева, да. И ханшайым. Ханшайым это у нас принцесса переводится, тоже от корень хан, хан тоже король. Получается ханшайым и ханзада. Ханзада это принц, это наша черная пантера, принц, да, ханзада, а ханшайым это его сестренка, принцесса. Дальше. Қайғыларыңызға ортақпын. Рахмет, Накия. Қайғыларыңызға ортақпын. Қайғы это у нас горе, қайғылар это ваше горе, да, множественное число. Қайғыларыңыз, то есть тут она вежливо обращается. Ортақпын. Ортақ это вообще переводится как общее, но тут, если вот полностью перевести қайғыларыңызға ортақпын, то есть я разделяю ваше горе, да, то есть мы так проявляем соболезнования, когда кто-то умер, казахша, можно вот так вот сказать, да, қайғыларыңызға ортақпын. Абсолютно правильно, мы также в обычной речи точно так же говорят, қайғыларыңызға ортақпын, то есть в прямом смысле переводится как мы разделяем ваше горе, но если просто так перевести, то будет как наше примите мое соболезнование, да. Дальше. Ортақпын. Рахмет, Накия. Арамызға қайта оралғаныңа қуаныштымыз. Рахмет, Накия. Спасибо, Накия. Арамыз это наша среда, да, наша середина, помните, я говорила арасы раньше. Арамызға қайта оралғанына қуаныштымыз. Қайта оралу это қайта снова, оралу возвращаться. Қуаныштымыз, мы рады, то есть мы рады тебя снова видеть. Или же мы рады, что ты вернулась к нам. Да? То есть да, вот так будет. Арамызға қайта оралғанына қуаныштымыз. То есть мы рады, что ты вернулась к нам. Оны өзен жағалауына алып бар, дайындалуға көмектессін. Оны, ее, да, то есть өзен жағалауына. Өзен это у нас река, жағасы это жаға, жағалау это берег. Жағалауына, то есть куда, да, өзен жағалауына, на берег реки, алып бар, то есть отведи. Дайындалсын. Дайындалу это готовиться, то есть любую вещь, когда готовим, мы говорим дайындалу. Тамақ дайындау, еду готовить, киімдерді дайындау, одежду готовить, өзім дайындалу, я готовлюсь, да, либо экзаменге дайындалу, готовиться к экзамену, то есть готовиться дайындалу. Қалшиып қалды ма? Қалшиып қалды ма. Вообще это слово чуть-чуть такое грубоватое, мы его в обычной речи не используем, но оно переводится как
замереть, застыл, типа вот она подкалывает, да, своему брату, что когда он ее увидел, он снова замер, застыл, как, не знаю, как кто. И вот когда вот прикалываются или когда оскорбляют, используют слово «калшип калдымба». То есть спрашивает «калшип калдыма», то есть он опять застыл, да, или опять замер. А вообще можно, если вы кому-то хотите сказать, типа, ты чего замер, вам не обязательно говорить «неге калшип калдын», это будет более как будто ругает, как будто там мама кого-то ругает, типа, ну что ты там стоишь, да, такой застывший, вот это будет больше подходит на калшип, или когда прикалываются, вот как она. А вообще, если вы просто хотите сказать, типа, ты чего замер, пойдем, тогда можно заменить это слово на неге туруп калдым, да, туруп калдым, то есть стоишь и вот застыл, да, неге туруп калдык, типа, почему мы стоим, почему мы застыли, пойдемте, типа, вот, можно заменить на туруп калдым. Дальше. Алдыма? Иә, қалшиғанда қалай? Ага, я, да, калшиганда калай, то есть еще как застыл, да, то есть калай это типа, вообще калай это вопрос, да, типа как, и вот это вот еще как застыл тоже будет калшиганда калай, типа, ага, еще как застыл. Болды жетер енді. Болды, жетер енді. Болды это у нас хватит или все. Жетер енді. Нет, наверное, болды это будет все. Болды все. Жетер енді. Жетер это будет хватит. Енді типа уже. Вот это хватит уже. Все, хватит уже, да. Болды. Болды вы можете использовать, ну как, что-то заканчивается, да, там тамақ дайын болды. Еда там приготовлена и закончена, грубо говоря, так, но имеется в виду еда приготовлена, да. Дайын это готов. Дайын болу, то есть приготовлена. Или кеше экзамен болды. Вчера был экзамен, то есть быть или быть, вообще болу, сам глагол быть это болу, но еще это как что-то завершается или все, да, переводится. И жетер, то есть когда, ну, вот это хватит, жетер, можно спокойно также выражаться. Не деген тосынсый, қарындасым менің таққа отыру рәсіміне келген. Так, не деген тосынсы. Не деген это удивление, да, не что деген, не деген вообще что, пусть вот так переведем, то есть, или какое, да, не деген тосын сы. Тосын это неожиданный, сы подарок, то есть какой неожиданный подарок. Не деген тосын сы. Қарындасым, что он говорит? Мен магниттік моншақшы едім. Мантапс. Мен магнитқа отыру рәсіміне келген. Армандапс. Қарындасым таққа отыру рәсіміне келген бе? Қарындас – это сестренка, но қарындас используют только сестренки, которые, ну, сестренка брата, это будет қарындас. Если будет сестренка сестры, то есть две девочки и сестренка, да, это будет синеле. А если брат и сестра, вот тогда сестренка будет қарындас. Ну и вообще қарындас у нас любят использовать просто как типа девушка или сестренка, когда обращаются, типа, можно сказать қарындас, можно там типа я пройду, да, то есть вот эта девушка можно пройти, вот это қарындас тоже можно использовать. Или сестренка можно пройти, да. Так, қарындасым, то есть моя сестренка. Таққа отыру рәсімі. Тақ это у нас трон, отыру садиться, рәсім это у нас мероприятие, да, или как это говорят, не то что мероприятие, а коронация, то есть, да, то есть идет, у него же коронация идет, то есть моя сестренка пришла на
Мою коронацию, это вот если кратко перевести, а если чуть поподробнее, то будет: моя сестренка пришла на мероприятие, когда я сажусь на трон, то есть, да. Но мы можем просто такка отру ресима перевести как коронация, так будет намного проще. Просто я вам отдельно все объяснила. Такка отру ресиміне келгенбе, келу это приходить, келгенбе, то есть он задает вопрос, типа, вот ты пришла на мою коронацию, да, моя сестренка пришла на мою коронацию. келгенбе Армандапсың. Мен магниттік моншақ үшін келдім. Оны жаңарту керек. Армандапсын, да? Армандапсын. Арман — это мечта, армандапсын — это размечтался. То есть можете так и запомнить, если вы там хотите сказать, типа, ну и размечтался, тогда так и говорите: армандапсын. Или не мечтай, да? Тоже можно. моншақ үшін келдім. Оны жаңарту керек. Мен магниттік моншақ үшін келдім. Мен, я, магниттік, ну так и переводится, магнитный. Моншақ — это у нас бусы или браслет. Ну, у него колье, да, вот это, да. Нет, не браслет, а бусы прям, да, бусы или колье. То есть я келдім, да, говорит, мен магниттік моншақ үшін келдім. Үшін — это для, можете перевести как для. То есть я пришла или ради, да, ради магнитного колье или для вот этого, чтобы взять колье, да. Давайте как ради в этом контексте перейдем как ради. Я пришла ради магнитного колье. Оны жаңарту керек. Оны, его, жаңарту. Жаңа — это новый, жаңарту — это обновить. Жаңарту үшін келдім. Опять же, үшін. Я пришла ради того, чтобы его обновить. Оны жаңарту үшін келдім. Пришла. Оны жаңарту керек. жаңарту жоқ, жап-жақсы істеп тұр. Жоқ, жап-жақсы істеп тұр ғой. Жоқ, нет, жап-жақсы. Жақсы — это хорошо, жап-жақсы — типа очень хорошо, да? Істеп тұр, то есть работает. Істеу — это что-то делать или работать. Істеп тұр, то есть он работает, говорит, да? Говорит, нет, он же хорошо работает. Нет, жоқ, жап-жақсы істеп тұр ғой. Жоқ, жап-жақсы істеп тұр ғой. Сен әдеттегідей түк түсінбейсің. Сен әдеттегідей түк түсінбейсің. Сен, ты, әдеттегідей. Әдет у нас, помните, привычка. Әдеттегідей, типа как всегда или как по привычке. Ну, больше будет как всегда. Ты, как всегда, әдеттегідей түк түсінбейсің. Түк — это ничего. Когда вы хотите сказать, что тут ничего нету, вы можете сказать: мында түк жоқ, ничего нету. Или түк түсінбейсің, да, как она говорит. Ты ничего не понимаешь. Түсіну — понимать, түсінбеу — не понимать. Сен түк түсінбейсің, ты ничего не понимаешь, как обычно говорит. Жұмыс істеп тұрған затты жақсартуға болмайды деп кім айтты саған? Жұмыс істеп тұрған затты жақсартуға болмайды деп кім айтты саған? Длинное предложение, мы сейчас разберем. Жұмыс істеп тұрған. Жұмыс істеу — это работает или работающий. Зат — это у нас вещь, да? Жұмыс істеп тұрған зат. Вещь, которая работает, да? Жақсартуға болмайды деп, да? Вот так она сказала. Сейчас прослушаю еще раз. болмайды деп кім айтты саған? Кешір, енді сен затты жақсартуға болмайды деп кім айтты? Да, жұмыс істеп тұрған затты жақсартуға болмайды. Жұмыс істеп тұрған затты, мы это разобрали. Работающую вещь. Жақсарту у нас уже было, да? Это улучшить или обновить, или улучшить, да. Жақсы — это хорошо же, или лучше, да. Жақсарту — улучшать. Жақсартуға болмайды деп. Нельзя. Болмайды — это нельзя, да. Кто тебе сказал, что нельзя обновить уже работающую вещь, да? Болмайды деп, так, деп у нас так. Кім айтты саған? Кто сказал тебе? Кім айтты саған? Кто сказал тебе? Кто сказал тебе, что нельзя его еще улучшить, да, даже если она работает? Саған? Кешір, енді сен сияқты ақылды емеспіз.
Кешір, енді сен сияқты ақылды емеспіз. Кешір, извини, или прости. Сен сияқты, сен, ты, сияқты это как? Ақылды это умный, емеспіз, емес это всегда отрицание, то есть смотрим перед этим слово, что было. Ақылды емес, то есть не умный, да. Что он говорит? Сен сияқты ақылды емеспіз енді. Енді, типа, это типа... Давайте сейчас просто переведу, поймете сразу. Сен сияқты ақылды емеспіз енді. Извини, но мы не такие умные, как ты, да? Извини, но мы не такие умные, как ты, да, правильно. Дальше. Әлбетте. Әлбетте. Бүгінгі рәсімге Әлбетте. Әлбетте это у нас of course, конечно, да, конечно. Бүгінгі рәсімге қандай көйлек киіп келетініңді көруге асықпыз. Бүгінгі рәсімге қандай көйлек киіп келетініңді көруге асықпыз. Бүгінгі, сегодняшний, рәсімге, мероприятие, қандай, какое, көйлек, платье, киіп келетін, оденешь, көруге, увидеть, асықпын, тороплюсь. Что хочет сказать? Бүгінгі рәсімге қандай көйлек киіп келетініңді көруге асықпыз. То есть он говорит, не терпится увидеть, какое же ты платье сегодня наденешь на мероприятие. Она показывает палец. Кешір апа. Кешір апа, извини, мама. Ну почему-то в фильмах всегда маму переводят как апа казахша. Хотя апа в некоторых регионах у нас апа переводится как тетя. Ну не прям тетя, да, больше как тетя, взрослая женщина. В некоторых странах переводят, говорят, бабушку называют апа. Не в странах, а в регионах, да. Но именно в фильмах всегда переводят апа. Апа это всегда мама. Да. В фильмах всегда апа это мама. Кешір апа. Көңіл күйіңіз қалай, апа? Мақтан тұтам. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй это у нас настроение, қалай как? Апа, мама, да, говорит. То есть как твое настроение, мама? Мақтан тұтам. Мақтан тұту это горжусь. Да, то есть мен мақтан тұтам. Я очень горжусь, да. Әкең екеуміз осы сәт жайлы жиі айтып отырушы едік. Әкем екеуміз осы сәт туралы жиі айтып отырушы едік. Әкем екеуміз, әке это у нас отец, әкем екеуміз, то есть мы вдвоем с отцом. Осы сәт туралы, осы этот сәт, момент туралы об этом, да, то есть да, вот это, об этом, то есть мы об этом моменте с своим отцом вдвоем көп айтушы едік. Көп, много айтушы едік, говорили. Мы так много говорили об этом моменте с твоим отцом, да? Ол бізбен бірге. Ол бізбен бірге. Ол, он, бізбен. Біз это мы, бізбен это с нами. Бірге вместе. То есть он с нами. Енді сенің ел билейтін кезің келді. Енді сенің ел билейтін кезің келді. Енді, теперь, ел билейтін. Ел это народ, билеу это править, да? У нас у казахов даже были бии раньше. Это те люди, которые не то чтобы правили, да, это бии были очень мудрые, они разрешали какие-то споры, тоже очень сильно влияли на королей. Это были очень мудрые люди, если там король или суд верховный, да, что-то не мог решить, они обращались к биям, это был как тоже верховный суд, и они разрешали спор. Вот. А ел билеу это имеется в виду править народом. Да? Сенің ел билейтін кезің келді. Кез это время, кезің, то есть твое время,
Кельде пришло, то есть пришло твое время править. И все, на этом все. Давайте теперь попробуем еще раз этот отрывок посмотреть. Может, как получилось? Теперь понятно ли, что они говорят? Давайте просто для сравнения попробуем еще раз просмотреть. Патша ана, ханшайым, қайғыларыңызға ортақпын. Рахмет, Накия. Арамызға қайта оралғаныңа қуаныштымыз. Болды, жетер енді. Ген тосынсый, қарындасым менің таққа отыру рәсіміне келген бе? Армандапсың. Мен магниттік моншақ үшін келдім. Жұмыс істеп тұрған затты жақсартуға болмайды деп кім айтты саған? Кешір, енді сен сияқты ақылды емеспіз. Бүгінгі рәсімге қандай көйлек киіп келетініңді көруге асықпыз. Көңіл күйіңіз қалай, апа? Мақтан тұтам. Әкең екеуміз осы сәт жайлы жиі айтып отырушы едік. Енді сенің ел билейтін кезің келді. Отлично. Итак, это наш первый раз, когда мы разбираем фильм, переводим его на казахский язык. Кстати, не рассказала о названии фильма, да, то есть «Черная кара», «Пантера», «Каблан». Ничего сложного, «Кара», «Каблан», «Черная пантера». Будем продолжать. Если вам понравилось, пожалуйста, оставляйте какие-то комментарии. Они мне очень так нравятся, вдохновляют. Ставьте лайки, не знаю, подписывайтесь, делитесь с теми людьми, кто изучает казахский язык. Будем улучшаться, будем разбирать все круче и круче. Всем пока, сау болыңыздар.